Ҳаҭыр зқәу ҳуаажәлар, иахьа Аԥсны Жәлар Реизара ирыдыркылеит ақәҵара. Ишыжәдыруа еиԥш, аҵыхәтәантәи амшқәа рзы аҩнуҵҟатәи аполитикатә хҭысқәа аиҿагылара ахь ииасит. Аԥсны Жәлар Реизара арҭ амшқәа рзы ирылшоз ҟарҵон аҭагылазаашьа аҭышәынтәаразы. Иахьа иҳадаҳкылаз ақәҵара ишьақәнарӷәӷәоит Аԥсны Ахада инапхгацәа рынагӡара Жәлар Реизара аиҳабы иахь ишиасыз. Иазгәаҭоуп август 16 азы Аҳәынҭқар Ахада иалхра. Ари ақәҵара адгылара, аиаша шәасҳәоит, имариамызт. Уи азхәыцра ду аҭаны, аконституциатә нормақәа ирықәыршәаны иҳадаҳкылеит. Агәра шәсыргар сҭахуп Жәлар Реизара адепутатцәа зегьы ҳаишьцакны иҳалшо шыҟаҳҵо иаҳԥеиԥшу алхрақәа рымҩаԥгаразы. Ааԥхьара ҟасҵоит иахьа ҳауаажәлар еиҿамгыларақәан, ацәкьеиԥш ҳаидгыланы, еилых ҟамҵаӡакәа ҳаԥсадгьыл амаҵ азаҳурц. Иҭабуп ҳәа расҳәоит иахьа Аԥсны иҟоу аполитикатә партиақәа, ауаажәлартә реидкылақәа зегьы, аветерантә организациақәа, аруаа, амцахара иаадырԥшыз ачҳареи аилибакаареи рзы. Уаҵәтәи Аԥсны аԥеиԥш знапаҿы иҟоу зегьы ааԥхьара шәысҭоит, ҳаидгыланы, ҳахшыҩ еилаҵаны, аҳәынҭқарра арӷәӷәаразы аусқәа ҳаԥхьа ишьҭоу ҳаицрылагарц. Анцәа ду даҳхылаԥшааит ҳауаажәлари ҳаԥсадгьыли.